Saluete, saluete omnes, auscultantes, spectatores, hodie sumcum cum amicissimis meis, Marina et Stefano, saluete o oh, poetae. Salve, Luci, saluete omnes auditores, corona nostra. <laughs> si, el corona, in primis est dicendum quid sit corona, nisi ah, cor uh, viri no, nomen no. cuiusdam. Quindi ah, è, no, è corona, es, triste factum e triste dictum. È un po' di in ludvirum. In ludvirus, ludvirus usurpato un nome, corona etiam auditorum grex eh, vocatur latine. Eh, mm -hmm. Catullus exempli gratia eh, risi in eschio in modo e corona. Ergo, uh, De diali, Alico qui in Corona, auditorum, uh, se debat, loquitur, qui consul rexit, vuel well, fortas non consul rexit, uh, se dali qui dobstrepuit, uh, che Corona, mm -hmm. uh, di Magni salaputium desertum, dixit de, de amico quodan catulli qui eo tempore in eo ipso momento. loque ebatur. et, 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 non e non e non e non catullo utitur eh, vero Ovidius, in metamorfosi oh, oh, well, wow, in eo... Sì, o in, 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 sì, in, in <laughs> e o in itium libri terti decimi judicium armorum intra aiacem et uh, ulixem in, in, itium huius libri est concedere duces et vulgis tante corona surgit apis clipei dadadam septemplicis Ajax ut querat impatiens irae sige ea torvo eh, uh, litura prospexit aliquitulis generis. Corona est sunt auditores, est... Quo <coughs> tanto Però... corona circuns Kirkuns e sedent. Ita era, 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 et tanto ancora Corona. corona. pulcrum. Sì, si, che mostrava ma... questa ma... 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 opinione mea pulcherri mai mago. Mea cocque. Etiam, <laughs> et, ia, et uh, apud uh, Ludovicum Ebremem inspiciamus ubi uh, illud est uh, dictum, ubi est uh, ecce, ecce omnes multitudo, ita quae potes significare ut a uh, modo dixerunt mici nostri certe. Et non è multo uh, lep lepidior est, quia nolumus de morbis loqui nisi necesse, mm -hmm. itaque corona nostra multitudo quae nos audite et spectat nos um, summas uh, salutationes referimus. Et bene, et ego, bene, ego vos ambos noi iam multum temporis, atque vos ambo fuistis in variis modis apud canales meos, vel apud Plymouth Evil, hic apud Scorpione Martianum, atque Carmina cum a uh, plura tu vertisti stefane latine ego una etiam per nocte nostro qui et amade salve et a Cristoforo a Cristoforo non rico a uh, Davi solim di grenos che mi dico es es magnus vir serario a uh, Cristoforo certe em atque marina ego uh, te noiam saltem quattuor annos fere nonne Sai, un po' forte. Per casa plus. Quindi le sex non sette. Quattro erano saltem. Sì, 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 cut. Ut fit et <laughs> um, his his diebus. Et was ambo estis poetae. Res mira, non modo poetae. Sed sermonis <laughs> latini et iam poetae nonne et uh, e, quid uh, quid unde oritur hoc commune studium carminum latinorum. Hmm. Bene rogas. Hior. Bene rogas. Eh, scribo carmina lingua latina ex anno bis millesimo decimo sexto ex seunte. Sed est in universitate mea heidelbergensis. Si quid ad est ex heidelberga uh, salve, eh, Ad, ad sunt, io Heiner Henricus exempli gratia salve. Ehm um, est nobis in universitate nostra paroba grex carmina latina scribentium cum professore meo professor Kloss et sunt um, sunt quidam sunt studiosi universitatis sunt qui docent et nos scribimus et ex multis multis annis carmina lingua latina. Hmm. Uh, et tibi aut wer well, scribimus well vertimus exempli gratia um, versionem fecimus um, carminis longissimi friedrich schiller oh uh, schiller di burgschaft mm. uh, de de pignore vertimus mm. in Hexameter, weil well, um, ultimum opus noster ultimum opus noster fuit um, epistola ciceronis ad atticum quam qua qua scripta est prosa oratione ut, ut scimus eam vertimus in elegia in um, elegia cos in elegos in elegos yeah. eh, vertimus non non vertimus eh, beh, vertimus fabulam rubellae rub est est puellula eh, cum capella cum capello rubro aha ut okay es fabula rub eam um, nominavimus rubellam et quid um, mus et pullion et multa et multa plura carmina sed tunc temporis non dum ipsa scripti ego scripto ex anno bis millesimo decimo sexto ex unte mm. quia plat um, quia aliter non possum <laughs> non possum libere carmina idest where <laughs> artifacts in the <laughs> sin limi, et sim tu, Stefane, non uh, potes quin scribas, nonne? Omnino non, non, non posso, in quod, eh, quod, a, quod a nome fortasse eh, versifica... ah, grazie. <ride> <laughs> versificatoris nomen mi ma luere in cui Poeta està l'equilibrio. Est Alli qui sgravi un caro e, e, e Pontus e teco su. Pigger. Homo pigger Su. E poeta yeah. in nome. Es grave. Omeris. <laughs> ferentis. Ergo. <laughs> eh, diversificato versificator non verificatoris nomen e nome, titulus mi maghisa ridet e se qua da se se, se, se qua come sempre compulit e compellit ut versus ut versus scribam non posso non posso

iam mens mea quodienscunque sententiam in, in lingua Latina, et, et hoc in lingua Latina tantum fit, eh, quodienscunque mens mea mm, sententiam fingit Latinam eh, quasi sponte curat, ut ah, aut, nisi versus sit saltem numerosa sit, vel, uh, well, numero, ne numero, et cura ne numero careat. Hoc eh, mm. in gitor in che epit puero mm, puero se se nil particulariter eh, scripti et anche in scolis eh, in scolis italis nescio nescio comodo se abet haecres alibi extra italiam sed in scolis italis pro dolor metrica e mm, minim, minime student bel, mm. et, et, eh, breve studium et superficiale utita dica et N nulla di ratione quanto un video vedere possum qui a metrica iam dixi eh, nuovissima novissi nuovissima viche qua locuti sumus mm -hmm. luchin eh, mm -hmm. metrica es quod verti non potest lingua, mm -hmm. verti, lingua verti potest metrica mm -hmm. non potest ergo si si chicherone non dico legere se dintellegere volo e latine in eschio possum possum mm se si ovidium legere volo se si vergilium se si catullum legere volo e latine in eschio simpliciter non possum possum mm. uh, audire, intellegere qui narrent non qui dicant mm. uh, mm. non qui canant non qui canant est anquam mm, novissima vicae diximus est si eh, pro, pro Mozartis opere o well, mm. pro Beethovenis opere audito Uh, quis mi dicat eh, uh, nescio mi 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 fa sol <laughs> si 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 un vergili un catullo un verso anche anche verso slego e mm. symphoniam non auditam sed descriptam in carta audiam, mm. melos non audio Melo notas notas video melos non audio ergo mm. metrica scodverti non potes et tamen et tamen in scholis italis Bene, player eh, plurunque scola facta sive detur electa sive detur cuiuscunque materiae turpissima quaequeriga ad docendum. Et <ride> <ride> turpissima eligere non potes quia non sunt ut in lingua latina quia turpi non sunt in lingua latina. Si turpissima quaequer eligere non potest scola salte minus pulcra erit. <ride> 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 Sì, Tanto è minuscolo. Sì. <tutim> cum scola, cum un sepe per seita se ita se abbia scola et utique italica scola itasit, in, it in italic scolis, in italic scolis mm, minime, minime metrica i student eh, discipuli mm, ducentibus, ducentibus, ducentibus. Uh, sed, sed, eh, in lucaeo ego per me, sed equa propter, in lucaeo ego per me unum metrica i studiui, Mm. eh, e amor hic ex natus non in lingua tantum latina de eh, sed ut scis in alis quoque linguis eh, mm. ut in aegyptiaca ut in aegyptiaca mm -hmm. E, et, et ita, fac, ita, factum est cui rei studerem et facere vel in quia Nequeo nequeo studere non facere non et idiosum mm -hmm. studere non facere in terms in terms ia de cosa ia de cosa no lui eh, discere comodo overtatur eh, lingua latina in germanicam sed ut uti possum eh? Beh. mm, prosus dende cum ego ipse eh, non minus temen nihilistas in <laughs> temen nihilistas <laughs> qua <Con> marina nostra <laughs> Come, come, come non minu, non minus quanta esiste eh, teme nihilista sì. in principio in principio ne schieva qui dicere qui scrivere se, se, se metrica a scrivere voleva ergo me come si ma neschio fortasse carmina cantiones cantiones qua è uh, qua stotus pastot, pastotus mundus noscat disneyanas fortasse quertere possi e fortasse est in mundo quidam uh, qui uh, qui fr Francus Sinatra urbis Francus Sinatra quiritium sit quis nisi Lucius quis nisi il Scorpius oh. Ille Martianus cuius carmina verba lectiones novit qui auriculis caret batavis <laughs> eh, <laughs> Hoc hoc midi <dici>. saltem <laughs> Saltem Gaudio me post. Un, un e mm. ed un fuit, primo un karma wertere, scaris il tibi quei luchi canendo mettere. Eh e tego Gaudio me saltem post in telegre artem quan um, imponis in his uh, versionibus. Um propteria quod ut locuti sumus alia wike. Ehm um, sunt poemata per se, non modo versiones, quia, ut modo dicsti, fieri non potest, neque intelegere versionem lingua vernacula, neque configere Latine, versionem eh, cuius nam carmenis nisi, eh, primigenium, originale, etiam carmen conscribere ut mm -hmm. um, facis uh, per saepe. Et uh, quorum, etiam... Uh, eh, dicamus munera uh, donola um, futura sunt etiam apud hoc canalem sed, ut scimus et uh, <laughs> semper hoc, uh, hoc est codin in um, sumeris certe uh, eh, sed Uh, belle, et uh, gratis, quita dicturus eram ipse, quia tam belle uh, et spontanee uh, composuisti sermonem, et um, amici, auscultante, semper licet vobis, interrogare et salutare, ut, ut vos facitis, et si habetis commentarios aut um, roganda, licet interrogare uh, veros, bene, non dicamus hodie poetas nimis si illud vocabulum grave vobis videtur del certe homines cui libet scribere bene et, uh, et ego velim well, si per vos licet audire aliquid quos aliquid uh, quod uh, scriptistis vel well, singuli vel well, dini bene e eh, liceat quid tu vis uh, mostrare ex carminibus tuis? ex meis ita <laughs> ne incipiam. ah, ego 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 Bene. Eh, itaque... Ibac um... you what Bene, mi intendo <laughs> we de dormihi in kipiendo mess, ne? Mm. Ibac ex carminibus nei. Sortasse ut ut uh, ut facile ut ehm um, ud imitium facile sit aliquid breviusculum monstrabo. Nunc compartiendum est schermum screen sharing. Mm. Best. Mm. Ok, fuck you. No. So. Da, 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 da. Mm. Ah. Optime. Twitter. We Have Bene. bene. Optime. Ecce. Okay. Et si potes parlo maiore, uh, si potes facere. Bene, bene. Mm -hmm. Brevi ora. Ehm... Um primum volo monstrare duos tas hostus versus ego amo canes o oh. ok ego, oh, ego okay. amo eh, canes ego, ego titulus non est est uh, es factum est factum amo okay. can <laughs> et causa scripsi optimus illedies canibus cum stare propinquum sors dedit o clarum prosperitate diem. Mm. Factum enim est ut uh, quodam die camis esset. Apud mm. Du. et ea de causa cupsi hos duos versus. Et, du. et est, est optimum propteria quo dipsi romani scripserunt um, elie, elie, elegias, elie, um, hoc Pen pentametrum uh, juxta uh, um, <laughs> examatro em um, mm -hmm. e canibus suis ad exempli gratia mortuis miselis et scripserum mm -hmm. sepulcris em um, itaque est um, res tra laticia quam servas si de canibus scribis est res romanissima <laughs> forte fortuna ita accidit Vale. Ut canes amem. <laughs> Unum versum reger possum quod sponte qui sponte mi in mente venit cum amico cum da latine uh, nuntium orale nu, nuntium orale mis mis misi ehm um, scribere si, scribe si oralia nuntia mittas hm mm. mi nisi spicet odi scribere in telefonolo, lo odi odi scribere in telefono Edicato ah, si o okay. oh, memini hoc ok forte. Et tu scriptisti ok, hoc uh, alicubini fallor. Fortas, fie di potes us. Si. Et memi mm. sig mi quoque es, non libet facilius certe computatorio an esne tu um, homo marina quae prae scribere manu an computatorio mm, mi placet scribere manu ut manuscribam, scribam sed um, Et vol indicare poemata aut aliquid maioris momenti. Poemata mi placet scribere computatro. Mm. Miro mes. Mm. Placeret scribere manu, cui pulcrius est, sed pro dolor computatro melius scribo. Mm. Bene. Belle. Be Bergen quaes. Bene, ehm, um, nunc tempus venit, <laughs> ut monstrem Carmen quodam ex carbinibus et nunc eco audio. Et oh. Est, et nunc echo bene. Uh, bene. Ah, es ah, Carmen ex. musicem. Bene, scripsi Carmen uh, de patria mea, patria dicam, Heidelberga, de urbe um, germana mea, in eo Carmine, est flumen cuius nomen uh, germanice germanicae necar latine nicar nicaris ecce scriptio carmen mm. eh, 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 mense februario cuius anni vel well, januario, iano februario conspicis immites lutulenti nicaris aestus creber abundanti quos tulit imbar aqua Iam transcender und tenues sine margine ripas, limo saspe procax, reddit unda vias. Vai mihi quam late moles extendit aquarum, vai, na, vai nuberat trames, nunc modo cernis aquas. Non extant rarae frondes e fluminis alvio, non ubit rames erat, nare videntur aves, vera loquor quod ips vides sed fingere vera quam iuvat in nostris musula carminibus mm. <laughs> hac ubi noblicum flui pars scissa videtur discussisse ferunt nomina numina foida rates hac teufel locus hic locus hic hac teufel locus hic nostra repet ipse loquela dicitur ad falsum corrige voce sonum non potui vocem rectum componere nictum ut decet accentum sulla paprima tenet si modo tu loqueris me cum sermone soluto sin numeris per me flectere rectaliget Eh, quid dictura fui lutulentos mi caris aestus, quos tulit herclipsast mens lutulenta mea. Devius est animus, cum tobli viscitur ille, omnes et pluvios, quos tulit aura dies. An potius placuit salsae mi hiludere musae, per quam nec rivos, nec canerarva decet, sed tantum nugas, tantum puadilia quaedam, natacve nocturnis solicitudinibus, maxima volvebam, minimis nunc volvore nipsis, nec tum convolvit, straguna turpe caput. Quam volui patriam pulcrex ornare canendo, quam volui illustres con celebrare locus, quam in il potius, quam nil mi carius umquam, Heidelberger fugax queen sinis arte cani queen licet in mitis lutulentos nicaris aestus lud rabundanti quos tulit imbar aqua queen caritur fluvius queen arx queen albita tecta quae quia nix cecidit quia nix cecidit eh? tot nivo perta jacet parest <laughs> queen Queen lapis illemeus felino nomine dictus quondam quod felis pictus erat facie der katzenpflasterstein germanike ad premor illa modo puarilli et haec quoque quod dam difficiles dictum conticuis semetu Pravi nosce cano, nul ordine verba sequuntur, verba nequin numeris, cernitur ulla quies. Corripite Paulum saltem de Nicaris aestu ad satis stolidae carmine mentis in est. Conspicis ec igitur lutulenti fluminis aestus ex quo proceros arboris nescio quid. Bene, um, eh, finem faciam hic, ne, ne finem legam. Est <laughs> epicum. Et uh, ab initio uh, statim cogito de avidi uh, uh, versibus uh, de tiberi de albula et qui alvio vocabulo vidi uh, non uh -huh. è non è uh, usa est kick okay. alvio um, uh, era -huh. era ne aliquid quod uh, what do we indicare de uh, romulo et remo etiam an an uh, mm. non, non. Uh, Ambulabam gasta. per ripas mm -hmm. uh, per ripas um, nicaris heidelbergai diebus um, in quibus di di quibus multum fluid eh, scripti ambulando habui pugilarios meus, pugilarios meus, mecum stilum habui ah dile ah uh -huh, sta allo eh, di bebam est ver e eh, conata sum scribere de micaris aistu set <laughs> Bellissime. Et um, non uh, Heidelberg, ego ecco vidi Heidelberg um, un news di patium ni fallo rabinc. Ah! Vi annos, dum ego uh, Luc, um, geius um, discipulus era, sed um, non, uh, non bene memini. Uh, quid est illud saxum felis? Um, oh, Heidelberg cat cat stein was guidera non mi dico Qu qui di plaster stein ein cat cat plaster stein bene ego fortuito sono se di es lapis exiguus media conspectus in urbe iam scripti a ah, scripti versus de illo lapide es lapis quidam eh, in media media in urbe Heidelberga quo picta est felina facies oh bene ego um, licet fortas in maniera imagine in, in rete et itrum non dicis non est quia Honest? ego referi hunc lapidem um, ah. hunc lapidum eh, hunc lapidem praeter me et praeter duos alios homines nemo novera. Ah, non est, est res unica. Est. est res unica. Ego reperi casu codam die, anno bis millesimo septimo, um, decimo septimo die mensis januari, hora quarta mm. post meridiana, rep, reperi eum lapidem. Espsi mm. multa carmina. Habio tunicam, in qua impressa est imago Eius Lapidis. Ha. Huh. Ha. Huh. Sí. mira et non è non è pulcrus te impremere ehm um, quasi in uh, lapidibus temporis ehm um, eos parvulos uh, quos in venimus mm -hmm. nostra vita in venimus potius nostra vita et um, et tunc ehm um, cogito de um, um, uh, the, the pastor of il um, Ilius uh, Catulli qui um, qui dixit uh, uh, upiest uh, si che um, eh, qui si uh, si Catullus deridebat fortasse amasiam seu uh, aviculam non magni momenti sed erat bestiula quae vivebat erat pars mundi nostri et memoria mm -hmm. semper traditur uh, inde etiam um, eius uh, lapidis memoria traditur et tradetur per scripta. Et fortasse illa, illud um, est ipsum uh, studium quod bovis etiam uh, placet hoc est uh, posse well, um, mihi vide, mihi vide, mini um, <laughs> Uh, eh, gisse monumentum aere reverendius sì, no, non è si hoc fecistis ut fecistis potesta non non qui scrivere prosa eh, est aliud aliud autem est versus componere habet mm -hmm. rhythmum quae possimus qualibet pronuntiatione carte uti in loquendo in recitando sed mm, sed numeri rhythmus illu, illa est aeternus um, et maximae placet uh, mm. generatim cancer et carmen ipsum et multi auscultantes et iam uh, certe et recitatione et versus oh, ipsum ai, ai, io, eh, ai nu. E, ah, ja. ah, oh, sì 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 molti molti et multa dicunt non lui ah. um, interpellare sermonem semi sic sì, multi uh, exempli gratia uh, decidatorem quem noimus David ah, anterpus, uh, canalis certe uh, est uh, pulcher et quo recitat ad ille carmina latina um, mm -hmm. et uh, multi dixerunt uh, tam uh, lepide esse. Et imau dire aliquis dixit uh, non video nunc, aliquis scripsit, nunquam in ipso vaticano audire uh, tot verba latina hodie quam in illico hoc momento iam audiuntur <laughs> pulcro per vale, gratias tibi agimus uh, o marina quod nobis cum com uh, perdita est um, gratias nobis um, abo quod uh, patienter um, o puto es ut suspicor no. auscultastis mm -hmm. et ja yeah, quod mi carmen legendum fuit et uh, <laughs> Uh, Marina tu certe uh, scriptisti integrum librum poematum lingua germanica cuius uh, liber uh, emendus emendus est atque um, vos potestis detti a in descriptione cuius um, eh, cuius uh, investigare a uh, Jacknopf ecce in liber o oh, ego share non fa bene ut uh, videa a ah, sic Ecce, okay. sì, valde val eh sì, val ago. <laughs> E pink si, e pink, e go pink si. Eh. Pink si tu? E pink Sum oh. eh, ego in Kaupona qua da Bononiensi, Bologna. Ah. Ben eh, Carmen in Fazzoletto. Ah, oh. um, in uh, <laughs> Pannula. Pannula. <laughs> Inbrando. Panno. Sì, mhm. Mm sì, sí, belle, et scrivi sita. Eh, belle, et di et et, et, et nego ne scrivam te eo tempore ubi um, eo eo capta sit in um, in Italia ss. Bononia dixti, non è? Mhm. Mm Bene, et cum Caroisia, eh, tiam. Caroisia. Mi videris in Germania, esse, cum Caroisia. <laughs> Etiam hi et hi hic in Italia um, <laughs> per non un yeah. quam um, bibitur. Anche non è via gravissimo bemus. non non la fer. bemus in mm. Italia quo. Fa befert. Et am um, vos ambo plura scriptistis lingua lingua vernacula quam latine an uh, pariter eh Ed... <laughs> ego lingua vernacula nil ni welfare nil ni scripsi eh, non sì, solo non, in in latine però in latine latine, latine ta, ali ali quid ali quid se non longe long pauchi ora itali che mm. scripsi con latine mm, mm. belle ehm um, belle et cod carmen proximus Quod sequitur. Sta sendo un tum. Me me un Ah, eh, eh et nunc est est ne est ne ne adam eh un documento uh, fortasse aliquid aliquid meum de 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 patria mea ipsa quia, de patria. De patria. Quia tu de patria tua de, de, de patria ego de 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 patria mea fortasse ehm um... ah es correcti um, ah, <laughs> ah, un cunari ehm schermum a schermum compartito me ah e dunque un dixissi te minimis eh, volvi in in ipsis ok Hoc est poeta, hoc poetria, ipia e eh, sic parva sic parva poeta magna faciunt mm -hmm. ut fele ut lapidem felinum est est res magna parvo er, et tu et tu magnificasti ut po, poeta poeta mm -hmm. uh, poeta e mm -hmm. parva magnificans sed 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 ut parva magnificent minimis involvi eripsis nec mm -hmm. esse involvier ah, eh, minim involvier. minimis involvi eripsis <laughs> <laughs> nec esse <laughs> necasismo necas ah morca se no, schisco schisco a me qua a me marcasismo devo poco qua a marcaismo ehm um... ah e proprio e tillut poco plaguid e quad eh, de quad ipsi i i sius metrimentione fechisti in verbo quad metro non bene congrueniebat mm -hmm. eh, germanico quad ah, da campi in, ah, in, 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 in acre in acre mi mm. Uh, revocasti in mente forati un mm, um, expecta eh, uh, hmm, hic nostra repetipse loque non non me et horatius in in quinta puto satura Schio, Schio. Uh, de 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 cuius de cuius tam urbis nomine locutor locutor eh, quod nomen non bene cum exametro comen amo poetas sic facientes uh, de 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 cuius de cuius urbis nomine locutor quod cum cum exametron conveniat eh, lectoribus digit et per urbem transi cuius nomen cum exametron non convenit ergo tacebo no es vulcano tu vale dicere che si può accento questo teufel habet accentum in prima syllaba hack teufel es locus mm. quidam micare placet in prima silva et iam acuere sic hac teufel, uh, teufel. Uh, que non possumus alio qui in latina hac teufel non scuoque etruschi sempre <laughs> accentum in om, om, omnibus primis syllabis <laughs> oh, e romani quoque cuo, romani quoque quondam dende dende corrupti sunt agraicolis iogurt mm. mm. eh, om, omnibus eh, moribus dende. corrupti <laughs> <laughs> Ut semper digitu. Me eh valde well, plaques. Ah, plakets, oh, de, de puteolis ah, Carmine no! Ego ego quoque eh, eo de eo metro eh, elegis de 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 patria mego quoque loqui conatus su conatus con altres con altres de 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 patria de patria mea de de nostris carissimi spaludibus quondam paludibus pontinis eh o carmen eh, ut intellegas mente tibi fingas in um, in monte in monte cui nomen sempre visa est eh, est, est altissimus altissimus montium eh, quo sabemus in regione in in area in area urbis meae eh? a, a monte ad modum, ad modum est quomodo o in, in eh, non eh, putabam eh, totius regionis ignosce? no non lati non lati non non lati ai regionis impliciter mm. eh, area e eh, zona e utita dicam eh, parvula ai regionis pro, eh, provincia fortasse eh, urbis latinae eh? et est, non est non est altus monts, non, mon, altos montes, non mon, montes non habemus potesse 3 tri, triamilia, metrorum la liquidissima eh, unde unde eh, totum rus conspici potest Ittake, mm. mi mente fingo eh, patria me patria me cui dam ali ah, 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 cui transeunti fortuito eh, exponere bene anche okay. qua volat haec alti spirans de vertice montis quae tibi vincentem lucidam ella cutem quae magis ista mari viridanti a lumina mulche, quae magis aere rubras, perciet aura comas, non semper liguit flavas de cerpere messes, non semper vetulo promere vina cado. Ante operis hominum socias turbanti a lymphas in tulerat morbida caena solum. Vasta palus fuerat, pro terra limus et humor nec mixtus prodest ille vel ille Pro domibus casulae, prostrato, prostrato limite trames, pro populo plebes pulverulenta fuit. Reddantur, ius sere patres, tantarva colonis, e fiam patrii pars operosa soli. Terra in chile bibit, fecundam fecit aratrum, facta quae primus videra tante tigris. Si curts de sicca lictoria facta palude, che sisti i campis invidiose culex. Iam monumenta micant lapidalbida ti burtino, quae prius alta arbor, porticus alta tegit. Quam nunc cum veneto romanus amicus amico, hantunc cum colubra rana colebatumum qua sageri kernis cum retore retora lites has modo cum salsa dulci sage batacqua te caieta il link salvere ad quinde velitrae hinc nutrita loco roma butroco iubet sed mora ne teneat so umbras altus ad aequat ian siti te es scumbra esponge a facta tuae proximus es lucus tan denso fornicheramis ut stellata die nox videatur umi. Nam qui punxi fruticum per rete meando, stella fitis radius, fitque columna prius. Si sursa spicias, radios astare videbis, arboreae, silvae, lucida silva subest. Et, oh, et forta se hi de che <laughs> uh, ubi ultima in ultima in ultima carmi schena est mm, f, mi admodum gratum nemus parvulum nemus in quadam in quadam sempre visa non non magni sarbori contextum non non superbis non amplo tronco el, eh, abundantissimis folis et, satis, abundantibus ut tectum faciant, quod tantum modo, ra, sol, quantum modo aliquos, aliquos solis radios admittant. Ita, ut in pavimento quasi stella eo hmm. et e, quasi noc stellata in pavimento inter, inter, gram, inter appareat. Mm. Uh, hac cum a cum parvula i Carmen de Patria mea uh, tam magnilo concludere volui con uh, nuperius ni fallor si ben intellex si okay. si quis uh, si quis potesne eh, su paul sussum mm. redire credo andrea alesiani Superius? Uh, uh quid? No. Ah, e, ecce, eh, è che eh, Redantur iussere patre stantaro qua colonis et fian patri pars operosa soli. Eh, in hoc verba quaedam, quae eh, leguntur in fronte palati cuius dam qui est, eh, quod est in foro eh, in, in, in secundo in secundo mm, foro urbis meae Eh, in cui in cui plini verba describuntur um, siccentur pomptinae paludes tantunque agri suburbanae reddatur Italiae Hai plini secundi verba eh, in, fronte, in fronte cui justa ex palatis nostris descripta sunt eh, in, for, in foro con digitur libertatis eh, in, uh, in elego squertere Conatus reddantur ius seri ius patres qui a super eh, qui a super chitatione italiche scritto mest il comandamento degli avi. Ah. <ride> <ride> degli Beh, avi sì. Mandatum majorum <ride> mandatum. <ride> il comandamento degli avi, ma degli avi, degli avorum eh, sì che latino nonni non avi siamo <laughs> <somos> in latino bello non sumus in latino non sumus in latino ergo, il comandamento degli avi eh, hic vertitur ius patres mm. eh, ergo, reddantur ius patres tantarva coloni et fiam patri parso perosa, solita Mm. Per belle, atque, um, non em, tu mi dixisti um, in praeterito tempore, ut, modo dixti puto paludes a Latina, modo fuisse. Certo, eh, um, usque, usque a, a quartum superioris saeguli decennium, mm. eh, palude, paludes fuisse, mm. a anno millesimo, non gentesimo, trigesimo, secundo, mm. Eh, lictoria facta urbs qua in unc latina eh, mm. vocatur ante hac eh, ut, dixi eh, paludes vas, vasta palus fuerat Protur, eh, urbs, Roma. eh, mul, multae multae fuere paludes in latio ante ante saeculum de un ante saeculum vicesimum mm. eh, et apud romam eh, et in et in regione nostra in uh, in, in, terra in agro continuo uh, apud romam siccata e su un an saecul saeculo unde vigesimo ex unte mm. Pontine paludes iam eh, uh, iam aliquoti aliquoti en siccare conati sunt un tomines caesare eh, uh, suetonio auctore schimus caesare uh, voluisse siccare paludes pontinas mm. Eh, neque neque potuisse qui a mm. uh, qui a mor morto qui a Claudio il pri, un prius si caver e Claudio eh, eh exit multa a uh, no, ver Anne Claudius Anne Claudius uh, imperator per exit uh, illu dopus Caesaris uh, nasco nasco am, am, am per am quod ad E eh, mm. qui a quadrassicando in, in Alia regione, eh, se forta, fortasse, non credo, dei paludi, dei paludi bis fontini, Claudium Pertiniat non memini, se quadat quodad Caisare, mm, si è mm. proprio il dubbio, memini, e dende eh, al, alter, alter quidam, Pontifex, pontifex quidam, eh, tempore. sub, sub malo sub malo tempore pontificum atque eh, in in et deinde et deinde ut utunc dici solebat eh, fascibus restitutis mm. eh, ultimum eh, novissimum conamen fuit quod conamen eh, quod conamen progressit et et, et nunc et non si si chi utilizza si chi so. oh, video sono sicchissimi video sul so, so. lago <laughs> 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 oh. non su un culi che siamo molto eh Andrea Lesiani rogat potrò nek locuriste a Agropontino et Monte Chierchio et a familia Matris <laughs> sua in de Apple che arriva terra venit Oh de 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 mon de Monte de fortasse alibi hic de sempre visa hic de sempre visa que, qui qui Alius est Mons eh, mo, mo, mons kirkeius che che le berry muses maga saga kirke mm. -hmm. Eh, familia matris tua ed a pulcherri materra o oh, gratias pro pulcherri ma eh, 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 mm -hmm. iuva iuva taudi iuva taudire pulcro et uh, al codca uh, commentarios ti avidi et no, grazie grazie david o uh, ubi est uh, per noctis um, eh, ec, ecce, oh sì, che certe oh. comunis amicus oh, che certe grande, vos grande. amat vos diligit tantum quantum ego vos diligo certe grande. sig mirandi estis eh, est gratias per noctule mi e tu tantum cantas tantum cantat per nox oh. tam bene cantat sì, et, non è pulcra ehm um, mm. eh, nos est aliud codego percipio em um, non est in me ut in vobis est illud studium scribendi carmina velim per se consilium placet mihi sed non sentio me debere ut vos debetis conscribere et fortasse mm -hmm. aliquando, -hmm. ali quando disca martem tale quo tut qui croa suersus uh, sed um, nos on quia tam pulcra est et tam iam et iam, et si nosumus, secundum me um, viginti milia hominum qui loqui mortatine um, et post decennium fortasse triginta viginta uh, milia et cetera ni hominus est communitas et sodalicium a uh, parum et nos omnes individui singuli contrib contribuimus id quod novis uh, placet mm -hmm. um, mm. uh, et uh, pos quia erunt posteri qui um, vos qui estis poetas aha grave vocabulum eh <laughs> <laughs> grave vocabulum poetas poetas vost. <laughs> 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 vos Ubi est Marina. Ah, eh, Marina abica fatta. Scrivente vos al, aliquot carvirum latinorum em vestra exempla uh, sequentur et illo <laughs> valde iu at me aequis yeah. causa cur velim um, mostrare uh, tot hominibus quot uh, quot possim certe per um, hoc uh, hanc transmissionem e eh, praesentem et uh, mentulis, quia em, nescio si vos sitas sentitis, ed ego sentio um, mei unxisse quidam catenae, id est sumus vincula in longissima catena. Mm -hmm. em, erant, exempli gratia Dantes, eh, qui voluit noam linguam et novum stilum condere ehm, dum ego in, in acre etiam maioris existimo id quod vos facitis, sed nos qui omnes etiam latine aut scribimus ad loquimur, quiam est uh, hum, uh, humanitas quo vocator est aliquid quod post potest um vincula iacare usque ad ad Roma et tunc certe tu stepene qui uh, funditus altissime in tempora ad um, Aegyptia linguam is quotidiane fallo... oh, la madre di la catena iam iam in iam in keperat eh recte <laughs> in temporibus Aegyptia dis sì, si, e sì. Si. quoque il licatene ad Winxy. Eh, sì. de causa superbissimus mihi sunt. Lucio insiste il licatene. Lucio, io cam linguam, tu aegyptia cam linguam discis, nunc? Nihil nisi id quod ego didicaram a Stepano nostro. elementa, et valde i placet. Sonitus, fonetica, et uh, ipsa grammatica, et es formationis morfologia, is aliquid speciale et uh, ego non Sio. non ego, ego per eh, uh, et debio S studio Schio eh? Esquio... <laughs> et ostendemus eh Schio et ostendemus et ostendemus et ostenturi sumus sic sic ok et sic et unatia ah, uh, una et ostendemus carte belle ehm um, non est finis uh, carpe non volui Odiscamus oh, discamus manel macar salve amiche et carte ehm um, iubet nos eh, et in descrivendo et belle ego velim pluras si habetis carmina au dire mesque utrum necne, ne habetis plura o oh, mecar est inter meas linguas amatas primus amor aegyptia lingua aegyptia ah. sì. no non merito Sic, sì, sed, se, se te, Stefano, quo pacto poterimus uh, discere, itaque? Ho oh oh oh, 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 multis pactibus. multis <laughs> no. Pacti, <laughs> no. se, uh, se sed, uh, eh, sed, per me, fiat, sì. Sic, sì, credo, credo Ricordo. um, nisi hoc in anno, annis nostris per multis, qui nos expectant certe, um, yeah, no, no, no. well. um, Med mediis technologicis uh, hodiernis, uh, uti ad uh, docendas linguas nostras antiquas, lat uh, latine feci et facio etiam uh, graece nunc, sed etiam si una poterimus aliquid aegyptie facere. Mm. Fiat et fiat <laughs> Dictum Dictum factum. Fiat et fiat. Omnibus futuro utendum est. <laughs> Bellissime. Ucamini futuro. Alle quando tu discess lingua maguptia marina. E guvolo ita ita. E Stefano mi quasi vi ut me doceret. keret. Con limentissime. Fagiam. Fagiam et fagiam. Iam iam novi verbum. Et te dies idem esta. E guiam novi verbum ait che sherit. Quid? Non ho dire, ecco, quid? Cerit. Est nomen Tales mea. Oh, sì, Rascissima. sì. Ubi es felicora. Omnium felium. Ubi es. Oh, sta che mi raschi, mi raschi d'orgo, mi raschi ergo. No. Se dite, se dixit esse crassam e de causa eraschito. Il no, no, non è scrassa, è tossibus magnis. Yes. <laughs> <laughs> sì, e dilla intellegit sermona Egyptium, ni fallor, non è? Proprio che tu lo curis. Ma chi vuoi? praequipue prae aegyptia che loquitur mm. feles mea <laughs> Le, felina felina dialecto skiliget mm -hmm. felina dialecto ergo eh, mm. aegyptia che maumat mm -hmm. non loquitur qui a feles est sed maumat sed quod mm -hmm. ma maumat, maumat sed quod maumat a Egyptia const. <laughs> Et venem discere venem discere. Eh, eh, ali quando Mahomet compare ali quando Mahomet compare un Galibus. Vedete <laughs> Mah. <laughs> Erde Kauze ist ein Gefierum. Erde Kauze wurde dies für den vom Algotiakam Intelligam. Kette. Potessi trop di dire consonante e polcheri ma lettera semitica. Eh concorda al mauch. Okay. Che è maumatio e giptiaga. Cosa su varia su diacronica. eh? Mm. eh, et dia topica et diatopica. feles mea menfitica est er, ergo surdas litteras eh, mau eh, menfitica eh, menfitica ex menfi regio ah, menfitica est a carte mau ma si serio sì. <laughs> sì. totus perio si orienti <laughs> maius orientalis fuisset fortasse maur eh, uh, quando maur Ma quando Mauha, non Maumat, Maumat, <laughs> portasse in flusso ibraico, audivi felium ebraico. audivi e a Mogti Kentem. E' scritto che ho sempre. Sempre. E' a Egitto che è Maumat. oratio oratio che ho detto che ho detto è ho detto che ho detto che ho detto quam loco se stilla felis utique noctu mm -hmm. de vero se it a quite no. uh a parae scripti malo uh volui uh, sic um litera quadam quasi coptica scrivere mau mau es es ha ha uh -huh. o oh, ego uh, nequeo ha, hoc uh, Alio, sì, che è difficile mi è uh, scrivere l'interi. Non è da sì, sì, è mauch. Mauch. Ecco. Quel mauch. Mauch è fatile, io sei qui a... a piccolo... a piccolo... a piccolo apposito scrivitur. Mauch. retinere, et iam costai mihi dolent. <laughs> <laughs> oh, miserum. Uh. Polker di medicto malic uh, Maclea uh, uh scriptit ser in forum uh, Uenio Anesco uh, quaestio bis factas Carmen lingua uh, nativa scribebant antequam latine e Marina non et tu germanike et in ah, <laughs> rus non uh, non russi che fortas Ita mm. <laughs> russi non scripsi set ita uh, Carmina germanica scribo ex anno bis millesimo decimo Duodecimo, bismilesimo vel well, bismillesimo decimo tertio carmen latina ex anno bismilesimo decimo sexto ex unte ut dixi et carmina lingua germanica scripsi antequam coepi scribere carmina lingua latina Mm, ter belle. Et Stefane tu dixti uh, pauca ali quote. No, ma ego lingua italica non utornisi ad commerchio un quotidiano un cominibus. Ne, Mm, certe est est tactus mi in dialecto. Mi atti in lingua italica. eh, la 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 tira tanto lingua ali u dixi u dixi ali lingua italica puer eh, conscripti se puer fortasse ali fortasse ali quid es neschi mm, sì che dego unum anglice fortasse bina out terna cum puer es in anglice unum etiam italice cum esse in florentiae eh, memini titulum mm -hmm. il fior fra, fra le erbace et volui indicare architectura pulcram et edificia fra intra ehm e quei assunti in et, et ipsi um, ipsi florentiae urbi ehm um, eo tempore praeque poe non non bene um, il domina urpsipsa vetula sustinet onus tot hominum semper intrantium urben mm -hmm. et uh, et se uh, videm videba uh, eh, saepe um we we are sed male refectas sine lapidibus et cum et uh, inde um il fior come Santa Maria la novella fra le erbacce intra ehm non mihi viene in erbaccia sed uh, quid sit latine volim di quid est non non mi viene it anche che erbaccia è malum grapis ah, gramen gra ah, gramina gram ah, gram gram ah, bravo gramina è vocabolo acce sp è sì. squad ita in, in, italica grammatica peggiorativo vocator sì tipo eh, sì. eh, uh, ma, mala, er, mala erba mala er, mala sì mala erba credo mala, che mala erba sintor sì herba inutilis, wow. secundum dictionarium aut infelix. Herba, sì. Fla, ah, in felix erba sì a lignis sì flos inter herbas infelices ecce eh, titulus et hoc tantum nec umquam, unquam aliud carmen scripsi post eum annum bis milesimo quinto et tantum Liber. scribe Luci, scribe Lu, qui, qui liber? Lu, liber. scribe Egole, sed Scribe, iubet, et iubeo et Scio, sì, quid actum sit Et iubet, et iubeo Et, et iubet, iube, et iubeo Lucium, lucium, lu eh, lucium, Luc, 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 Luc conscribere versus. Et iube et iube et iube o tatata ja, tatata iubemus. Ta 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 ah, iubemus. Et iube et iube o. Luki iubemus. Io. Se significare yeah. no o oh, no biscare iubemus. Nasci. Sic et eh uh, et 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 sic riguimus. Et sic riguimus in ceteram vesperam. Est pulcherrime. Vos <coughs> audire quego video vos me uh, scribentibus aut um, geras, id est nunt iulis, aut, um, uh, coram, in propatolo, em, uh, versus, et partes, versum, est, est, res, mira, et valde pulcra, <laughs> uh, quod uh, ita facitis, et semper exercetis arte, non e? Ita facitis. Et mm -hmm. saibisime, okay. et in pensamentris, dact dactulis odie loque bamini, Iam uh, percipimus, quae spontanea facitis. Saepe hoc fit, saepe fit, ut mm. versus mm. facimus. Ipse etiam, uh, oh, uh, ignosce. Exempli gratia, hodie, hodie posquam scalas conscendi, scripsi, non scripsi, sed cogitavi, cur tam difficiles, tam paucas scandere scalas. Ecce, velle! Ecce, <laughs> velle! Non è er, a tu scrip, tu dici che tam paucas candere scalas, ego scripseram, cur tam difficiles paucas, paucis as candere scalis. Sed, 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 sed eh, etymologica figura, scander scalas, iam eh, sugere batur ah, a, a tuo originali. Mi immagis placo di quei volui uri tam paucas, non sunt multas, non sunt multa scalai. Cur tam uh, difficiles, cur. Duobus scalis, abito. C'è da Altis. Martialis, si quis, mh, si quis, si quis, non mi, Martialis, si ta digit, et scalis habito tribus sedaltis. Quindi <ride> capisco il termine. Ubiquidam, ubi ubiquidam librum, eh, librum aius poskit, martialis, dico. Mm -hmm. Neque emere, neque emere, et dicen, ah, Martialis, mi mitte librum tuum, lectum quem protinus tibi remittam. Et Martialis dicen, ne, non, ne vexa, ne vexare servum, ne vexa servum tuum, ut, ad, ut domum meam veniat, nam scalis habito tribus, sed altis. et quae bona memoria tu es. Lombet, venit a virum, venit pirus esparsurbis in qua in qua habitabat martialis non è pulche pulche universis mm. occurri luper che nobis quis mittam puerum subinde dicis cui tradas epigrammaton libellum lectum quentibi protinus remittam non est quod puerum luper che vexes longus si velit ad pirum venire et scali sabito tribus sed altis quod quaeris propius petas licebit. arginem pesole subire letum. Contra Caesaris esforum taberna scriptis postibus hinc et inde totis. Omni sud cito perlegas poetas. Illinc me pete. Nec roges atrectum. Hoc nomen dominus gerit tabernae. De primo dabit altero venido rasum pumice purpuraque cultum denaris tibi quinque martiale tanti non esais sapis luperque perché mm. mm. per rispondere che dato grazie tanti non esais sapis luperque <ride> <ride> <Tantino. ride> utile carmen quea in sunt in verba et dicta ad usum quotidianum aptissima ut habitare scalis tribus live, uh, to live on the third floor recte <laughs> necros et eh, quoque mi maxime plaget necroges ad rectum uh, mm -hmm. hoc simile hoc simile facit catullus necrogate qualis sit soletesse imaginosa ehm uh, In, in, alio carmine in alio in, in, carmine catulli hoc nec et imperativo modo eh, mm. per, hoc, eh, per hoc, nec cum imperativo modo eh, significatur a ah, neoc fi, ne hoc facias eh, qui a qui a statim hoc fit ergo mm. si qui si vi sticere eh, postaliquid aliquidaliut continuo continuo fieri e eh, esempligrati a si si Domum meam Veneris eh, Tibinnus che uh Winundabo mhm etrum di querso nec Domum eh, nec Domum mea Veneri Tibinnundabo ah eh, no, no no non non era <ride> oh, no. ad, ad esempio un meum sed ah. Catullus gratia eh, Catullus nec rogate non è sana puella nec rogate A forza eh, ha forse eh eh Non è sana puella, scrive non è sana puella. Non è sana, non est, est è asana. È quello. Che vuoi anni? Ok. Ammicare Non è sana puella nekrogare. Non es-sana puella, in, in editione mea nec rogate est, e mi, mi meglio squadra. Non es-sana puella, nec rogate qualissit. So, ah, ah, qui a... Mm, qui a uh, rogare est uh, a verbo solendi, a, a verbo solendi pendet. Mm -hmm. Nec solet rogare qualissit aesi maginosum, mm -hmm. speculum. In, al, in altera qua editione est nec rogate qualissit. ne mm -hmm. eh, quali quali morbo laboret solet esse imaginosa mm. ergo uh, imagine wana uh, imagines imagine swidet uh, non widet et placet eh, mi uh, homo teleoton con vocate necrogate necrogate necroga. necroga in editione mea tale tale, tale talis est okay, non, non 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 uterque versus plagat sed si eh, uh, ta si tale sest qualis in editione mea est est alia attestatio huius dicem di modi nec et impera nec cum modo imperativo uh, ut um, ut continuati ut actionis continuati ionem praeferas mm -hmm. uh, si significas mm -hmm. cur cur de octis cur de hoc, quia de, de scalis locus oh, de... ah de scalis ah de scalis <laughs> Ah, qui ascali sabito, qui a, qui ascali sabito, tribus d'alti. Yeah. Ergo duabus calis se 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 tu sei tutto comunque Polcre. Belle. Ehm et a qui e ne alia, Nealia Carmina Westra, oh, qua ho dire a dire poterimos. Nimis multa sunt. Ehm Quod Carmen. Ehm um, oh bene. Eh, Liketne um, mihi screenum eh, schermum sk compartiri uh, ja, iam ah, si ego compartior ah, eh, ida. ita fotasse facilius est si nunc ego si ego compartior hm. okay. ah, mm hmm, ut quaera ah sic fac stop screen mm -hmm. et nunc iterum incipio eh non habea multam batteriam in computatoro fotasse uh, mm. Uh, uh, cur quia... non <laughs> <laughs> Quindi... um, expectatae eh, parum uh, quia cur non cur non alfine ehm e incomcommutata de meo cur non ad netis quia expectatae quia pro dolor ehm um, explana explana corona eh uh, qui qui de explanando <smart2> un coronae Co corona aliquid aliquid uh, aliquida metis explanando mes Il... sednesque qui non satis longum mes ah no sa ah e eh, eh, fiat fiat probin cum computatum. Bene. Eh. Ehm fortasse. Bene. Ja. Pratissimus. Hai che latini tas viva amici, e che vedemus amicos nostros okay. in eodem loco utente sermone latino ad uh, ad arasceres uh, configiendas et ut um, <laughs> pergere in in hacre res technologica futurissima cum non fue praesentissima potius cum re antiqua latina servo latinos non est antiquus est antiquus et modernus et um uh, a si cali quis rogavit a google translate google translate est est a uh, instrumentum google translate propteria quod est um em, exempli gratia google translate ad sermonem anglicum et hispanicum italicum per bonum ehm perbonum et cur cui assumt multi multi homines qui utuntur, et tunc possunt reigere versiones malas sic ai ai equals artificial intelligence intelligentia artificialis potest intellegere quo melius ehm um, uh, facere ego ego de machine learning locor de google translate tu mosita facidis em non parati sumus em tu minus vari comodo set em ja timui ne computatrum moriatur Oh, ci ne ne, ne in medio sermone. Mi spiegare. Non lo mori completamente. Bene. Nun ehm fotasse. ne che compartiri hoc? Bene. Ah, Ah, co, iam corpa compatita sum? Exp, Expect iam sic um, quadrum esum compertior. Um, ubi est documentum? Ubi documentum? Eh, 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 eh. Ah, hig est. Ec. Eh, uh, Fotase de bulla? Mm. Ah, certe. Bene. Um, Ergo unum ex primis carminibus meis quos scripsi Oxonii, ehm um, titulum hab titulum, titulum habet de bulla de bulla es carmen satis longum quod constat ex duabus partibus N non legam carmen totum quia nimis longum est sed partim legam mm nildigen denn est ähm, bene nildigo aber maiore potes facere ut um, ut verba implant um, quadrum gracias sì. Sì, e qui sì. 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 no? molti sì, nove novis novisti utuntur untur um, telefono li su oh how oh, bene <laughs> mones luki ergo <laughs> nox hier malis erat gelida nive rura jacebam hospita cum placidos intrarem laeta penatis post mediam noctem causam nec vaire nocturni nec licet has mihi prodere voces et non estanti sed in narra sed in narrabilis ardor est narrare mihi quae tum mi visa fuissent quae modo reddideram cum to oblivis credicta Iam majora canam, causis majoribus apta. Lectus erat stabilis, muro conisus acerno, quo recubans noctem multo sermone traebam. Culcita, culcita est hoc. Ah, culcita mm -hmm. fusta fuit, rotulo formata cylindro, Id est sic. Ah, aha. Uh -huh. Syndrom culquita fusca fuit comprehensible input it uh, as talk fuscus fuscus uh, est. colore profondo sì. Si. bene mm -hmm. culquita fusca fuit rotulo formata cylindro quam super ornatum jacuit me iudice multis stigmen imaginibus neque ore vocare figuras hic hic voluim no, ut uti ekfrasin itaque potuissem describere um, tegmen et figuras in tegmine ut apud catullum in carmine de de nuptis pelei et tetide sed diximi me non meminisse quid esset in tegmine Mm. Bene, look descriptio est this des descriptio quidam um, des descriptio um, domus nulla quesella fuit sed consita stragula quistis <laughs> quid est <laughs> Mollia molli appendebant ad apertis vela fenestris ah est hoc est sic est error pluvia Potasse imber imber mollis erat. Ah, non per candidus. An, Egal. Eh, oh, si, sicule, um, piove dicitur, ite fortasse a uh, dupli cubliche litera, alea ah. dialecto. fortasse. <laughs> no, non è che è falso, fal, ma Nunc cano... Ähm mm. um, nun cano laudo hiemem dulcis hiems quid te prohibet celebrare poetas carminibus multis celebrant modo tempora veris, aes ti vis vemo disquidopus, iam conspicis silvas, conspice nornati tanta nive culmina montis. Pallida lux campis, immota que flumina ventis, egeri dique lacus, sola dura, set oblita flocis, aecora lata tegit sol hibernalis olympo, lactea secretos, illustrant nubila lucos omnia tuta jacent monet algor in ire cubile benem mm. ah be, et nunc adrem mm. nunc adrem mm. Rem. mm. Uh, bene nunc adrem vultus paulum posterga reverti en en post lectum nudis a fixa tapetis bulla fuit quid in est digito monstrante rogavi eh er, illic in area parte in no area sure. parte Pro, quam vis habitem iam jamdudum sedibus estis hospes ait non quam gaspex lumine bullam quam vis incertis manibus contingere bullam ausatamen sed bulla tenax in mota manebat res vidi multas numquam tamen instrumentum talimihi visum Die ich sie stupefacta vor Ore. Ah, hoc est versiuncula, Carminis mei de bulla, der Knopf, Germanica bulla. Mhm. <laughs> hoc Carmen exat lingua, lingua Germanica. Die lingua Germanica versus, versus Italis ita, est. Ähm, ich sah schon vielerlei Geräte, Instrumentum, doch solch Gerät kannte ich noch nicht. Ich kannte hm. vielerlei Geräte, doch solch Gerät kannte ich noch nicht. Et, hm. et, et wer Bla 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 bla. Et nunc ähm, salto. De bulli barskibo libo multum de, de de bulla. Bla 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 bla. Ah. Tung laude noctem Na, laus noctis. Wow. In hoc in, in ho carben, omnia imposui. Äh, äh, Quae bulla e conveniebat. Quae bulla e conveniebat. Quia ego eh, mi dormiendum fuit, scripsi multis noctibus, scripsi, scribebam hoc carmen, et mi multa facienda, uh, multa, multa res faciendae erant, tunc temporis, habui lineas mortis, deadlines, quid feci, carmen scripsi de bulla. O Hecate, quantam virtutem cordibus addis, tu, quo sancta qui es, tu, nox, tu, candida caelo luna, sed est aliquid miserabile matutino tempore, ah, oh, odiman matutinum tempus, nam fortes animo qui nocte fuere, ut simul e vigilant, vehemens ignavia vincit, et quam vis pupiant, quam vis di tantur inertes, virtus omnis abest, prohibentque repagula factum. Idaque quae de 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 hominibus qui non audent qui ni laudent mane mm. quia tempus matutinum miserum tempus est nox ultra <laughs> nox... no, non nox. facto non facto minibus tempus matutinum non facto non, non okay. I... omnia quin, omnia, omnia quae omnia quae fieri quae pulchrum est fieri vos meridi in film vestes <laughs> non male nocte non male fiunt. nocte fiunt. utique nocte fiunt fiunt nocte uh, fiunt nocte. nocte bona uh, fiunt nocte bon, bon, bon bona uh, bon, uh, bon. Cittuque, ambo, mane, <laughs> oh. che te quei odisti mane ma tu ti tempus oh un minuto il film che quadrate uh, odio vita poetaro <laughs> Ipsa nimi smiri se ti Et nocte nocte silentia sunt sunt, sunt opaca silentia. Um, o quam dulce fuit per opaca silentia noctis vertere calli macum bacco comitante laborem. <laughs> non, oh, ego non video fortasse? Ah, non, eh, non yeah, ticitavi. <laughs> Bene, fortasse, ah, um, ah. particulas, prelego, um, A, aut aut ähm um, hang in qua conor relinquere bullam aut ultimam partem, in qua birota domum tu me de ocro gas vides niterationem, vide in quam quam bene. ricordi in iterazione se toc me tu rogas bene tung allo um, ergo in illis um, in illa domo poeta ego poeta ile denn vidit quam quamdam bullam mm. et nunc domus den quenda est et poeta conquiretur quod domus relinquenda est quia non vult relinquere bullam non vult mm. non, non relinquere bullam bene ähm um, itaque tempora mox aderant alienus linguae sedes supremumque vale laribus per fer secundis aber und felix eventus tamen ah, felix ioressem, si qua foret noctem repetendi parta facultas ut videam bullam sed abet novus incolas sedes ignoro quisit ne quisit scire laboro skire quod non opus est num quat sua tecta vocavit. In vidasum, sum fateor, maneat vox condita versu, nam quilli dabitur, miram contingere bullam, moli riqui di iuquit gaudere que monstro, et sermone frui, liciat repetis sereno. Heu quit agam, maneam? Maneam si, quit agendum, si quabiam quiderit, dabitur nere visere tecta, Sed quid si tect itar intra visse lecebit, hospite mutat ho num quid mea bulla manebit Atiam iam nescio quas restandi besistendi nescio fing restandi, restandi. et nescio quas restandi fingere causas incipio placet haec variae sententia menti formosam speciem mirandae aurire figurae tangere mente quidem vanos et mittere voces carpere momentum donec miserabilis hora opprimit invitam me quextra limina coget bene et quo volo manere ut apud bullam sim bulla valetix sibla quid cognoscere Tung, revera abiundum est bulla valetix placuit cognoscere portam Ule. tum petii tardis procedens gressibus, illam respigiens fortim. Jam, jam, prope limina cessi, retroversa caput postergum lumina torquens. Hic itavi carmen russicum, quid tu corculum capit absolum este fixa luminibus. Ai, ai, ah, ah, ah. Retroversa caput postergum lumina Nesque como um, ro fieri posit torquent uh, aliquid miro modo. Hm. Bene. Et uh, in in fine Carminis is casa. Da is casa. Sto ste mila ja smotris is casa, golovu golavu naklanja. Bene. Mm. Ego miro modo. Dakor. Retroversa caput post tergum lumina torquens. Mm. Et nunc abiundum est, revera abiundum est, Ave hor inde rotis, lector mihi crede, duabus. Non opus est vivis, hodierno tempore mulis. Mentibus excelsis inventast machina vectrix, sponte sua motore movens, fortic verotarum impulsu properans, radies aut praedita vinis, subtilibus levior, pedibusque pedalia vertens quam behit incessus parvo molimine ductor orbita longa sequens maditis vestita pruinis per venique domum gaudens novitate pericli hmm. machina subtilibus uh, machina leviore est quam machina quattuor rotarum et habet habet binas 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 binas, mm. binas rotas binas mm. rotas habet et pedalia vertere opus est. Mm. mm -hmm. <laughs> Quam vehet incestus, et in ne passivo usus sub incestus. Vox <laughs> in <necessarily. laughs> <laughs> media, vox media est, <laughs> <laughs> licet, licet. Ben, ja, um, di bulla. Quod tam pulcrum est, quod, quod tam felix digas, <laughs> te tibi abirene gesse esse, et tam felix maniere vel well, mm -hmm. ideste posse invenire gaudium in in altero et altero facto ut sursum sursum eas ut, ut monstrans si si invenio mm -hmm. um, felix uh, dada, dada. eventus felix eventus Felix Eventus tamen Felici Oressen si qua fore nocte repetendi parta facultas ut vide ambulla. <laughs> es no es es es, es punk folk oh, è un po' se eh, felice eventum dicere et alteram rem et alterius rei contraria quod in se in in in, in qua qu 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 era in parvula sua natura eh, spiritum, -hmm. eh, carmini spiritum pulcher in pulcher exprimit mm. Pia est ego dixerin subridens carmen Oh, quali liquid rarum. Ja, Es rarum et in et in raritate pretiosum. Habeo subridens... Sub Multa eri, carmina abwe. flent, non ridens. Habeo alis. Tristes flere ga. <laughs> Flet sta liquid flebile flere. Flere <laughs> flebile. <laughs> Expecta habeo ehm um... No. <laughs> <laughs> <fle>, <laughs> Bene, sti Usa sum in hoc carmine eo verbo. Quo tu es Merito, mis... et merito. Et merito. <laughs> <laughs> Bellissime. Et, eh, non, non multum explanavi, fortas uh, eh, sun droganda. Ah, sì. E, e explica nobis, uh, si vis, etiam volvi modo um, eh, adere quod uh, loganus dixerit manes tamen candida hora digitorum ruborum aurorae. Obvio ma tot ad venientum per videre potestiem oculis quasi wow. dei sed credo etiam loganum, uh, loganum bene bene nocte mult uh, vigilare sed uh, eh, si explica nobis marina si si cupis eh, semper um, semper uh, prodest Mhm. Mm Sì. Si. explicam. Ehm um, de eo carmine. Bene, ah, bene, fodas um, explicam. Mm. Um, unde nata nata sit idea consilium unde ortus sit consilium huius carminis scribendi. Mm -hmm. Vidi bonam quandam in domo quadam. Dixit. Ha ha ha. Ec bulla. No, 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 non dixi, non dixi. Ehm um, rogavi quid des Carmen scribam. Promisi igitur is hominibus qui in illa domo habitaverunt. Nam vero, mes nam vera est fabula. Promisi me scriptura messe Carmen de illa Miranda bulla et placuit et placuit mihi nescire quid est iam primo nescivi tung pro dolor tung pro dolor mi in mentem venit quid est et sciebam quid est bulla et scio quid est pro dolor sed carmen scribendum fuit et in et scribens scri, scribens hoc carmen mi finxi si meniscere quid est et bulla itaque simulavi meniscere it, it sempre ist der knopf der knopf ja yeah, okay genau i mean bene <laughs> quali ved lingua bene bene quid <laughs> bulla varias res significat quaerte latine et volui formare me recte intellexi recte intellexi bene Nes que ah, non non existe luci qui sì ne, ne potes... dica ne di ne dica il sì. bulla bulla potes varia significare no, no. Es, bulla, bulla in acqua bulla bulla e bulla. Yeah. Et, No. Sì, che è tignano, ma in um, monilibus potesta tendere okay. bulla eh uh, sunt. Ehm um, eh sì, bulla. Potas es sunt bar, uh, varia genera bullarum sunt in orbe terrarum. Mm. Es fortasse or, orbis ipse bulla. Oh, fortasse orbis ipse est bulla. Okay. Bene. Sed in in illo carmine unda fabulam narravi magnam est epylion est res est res satis gravis. Ehm um, quid fortasse tu alic dicere si vis alic dicere quid mm -hmm. ego non dixi, tam quod dixi quod nicodixi antia est eh, est subridens natura cuius carmis quae mi maxime quae mi maxime placet mm. e eh, eh, odix di eh, carmina eh, ah e eh, isus isus a a putinitium aha uh -huh. Uh, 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 et non estanti causam ne quae Ed ne, causa ne quere meatus nocturni ne quen in licetas mi prodere voces et non est ad. Et es perché perché est ali quid rarum est ali quid rarum hodie fortasse minus rarum tung fortasse minus rarum rei et tempore principum tempore eh, dissimulatio ironia risus in uh, in carminibus mm. rarius pro col dubio uh, nunc uh, nostri temporibus in quibus tristiter uh, poesis uh, pro aliquare ad modum severa seria superchiliosa abeto superchiliosa superchiliosissima patruissima re patruissima <laughs> eh, ergo mm, hm, hoc plac hoc placet Hoppla. Rorsus è Nick in, in forma. Mm. Ut Qua ah. modo di dire un cuncta oblivis credicta. Mm. Schio è, eh, è tipi grata esse profasis pronominis ut mi. Pronomini? Ah! Quae è ah, modo di dire yeah. un cuncta oblivis credicta. Ita, ita pronomen relativum dicis mm -hmm. ante... in protasi in, in uh, in protasi in, in protasi ok, hoc mi vale vale in protasi in protasi pro in protasi in protasi in protasi et protasi placent. ah, pro, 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 in, in, in itio omnia quae pro sunt plaquen consulto iusta dixi <laughs> <laughs> solio iusta consulto di che presenta di quando ehm ultime tu etian uh, stephanie uh, äh, marinam uh, äh, sum indole quae äh, quae sit uh, äh, lapida illa etiam suis versibus intelligi posse äh, hoc oh. est, uh, hoc placet et si quidentes versus Vid ridentes versus etiam ipse dica. Ridentes versus. Sic. <laughs> Belle, et oh, recte mones fortas, eh, uh, sic eh, studiotibus est homine uh, poetam debere uh, semper uh, um, re... Sic, quia, um, non è eh, res serias graviores um, cogit, uh, putari nascio, meliores, et... At... Ego hoc hocque animal in quae ipse sequor um, uh, res kinematographicas hoc est ego placet mihi um, spectare m, series bonas vel in televisione vel mm. um, uh, in uh, in uh, kinematographeo ad adverto, homines non nunquam immo saepius colligere gravem et iam tristem mm. re cum re bona id est cum bona nota qualitate mm -hmm. ut dicam quo se mm -hmm. non est, non necessarie non necesse est ut obs, obscurum sit uh, ut um, ut sit a uh, bonum um, uh, Itaque sic et, maius uh, uh, possimus etiam existimare illud carmen aut cinematografi uh, quod um, nos saltem sub rid, uh, ridere faciat nisi etiam prorsus ridere si <sì>, intellegitur. <laughs> carte, oh, timma, carte. Si, si, si. Intellegitur. A tibi. Tu planissime, no, tu planissime. Dixisti mi no, plane elegante? explanare E plane explanas, et plane <susurra> scribis, tu non modo oh, elegante. Oh, sì, si, carte. No, è si, è un inutile. Tu può quando, quando, ecco, portasse con tortulus. Et contorte, quod placet, ut tec. oh Gradius. Et, et Gradius. sunt plu, et, elegisti plura carmina in, cu, in cui, contortus est. est. Uh, e, for for contortus, contortus, non, es. contortus es. Et non contortus. Et no, est. non aliquando aliquando sum aliquando sum contortus. Et, et plag et plagas es, esse spontefit. Spontefit uh -huh. uh, <laughs> sponte fidu con torque e ar... Questo è come un fatto di... Ari con torque e ar, tanquante camicia, tanquante in capsula, sponte con torque e ar... quando anima hominis stale spidu tunicula in capsula, sponte con e In neo caso, Nigile, stale quando... aliquando Potes scrivere Plana Fiat. Che ne caso da postam da Tam spont con Torquetur. Eh Not se il settore Ah, con to... ah, eh. ah, Plectemones. <laughs> con E che Videtis con... scribentes uh, poematum po poetas. Ehm um, illico momento coram novis scrivere. Eo eh, eo eh, oh, ipsod hoc eh, oh, ipsod tempore. Walde well, placet nimium quantum placet esne uh, well, quid, oh, quid dicturus eram ipse eh? um, ecco idem valui initium, itium ignosca in, in marina iterum videre um, uh, recentis huius uh, carvinis valui moto, moto bis videre gelida etiam o oh, e gelida etiam scrips isti non e esne ego non vidi prius e gelidus significat e gelidus e gelidicula cus ubi significat ah. magis an minus gelidus eh, gelidi lacus significat mm. um, sol, solitus an um, gelidior quid dicis mm. quid dicas Um, ah, ma ecco, ecco, non ho capito usus sum. Mm -hmm. Um, puto... E contesto, gli encospi che silva il che in 80 anni che culminano, non parli caluns campi simulta quei fulminamenti. E gli dico la consola dura, se obbliga a mi vedete il Idem um, you non know, you know, i un i di erre utterre est, ferres tollere e ferres, tollere a fortasse e i no occupito, e ad in mente uti possum ut i gelidus i gelidus e te Galidior, magis Galidior. Et hic usat Et... sum versu, versu aureo consulto. Diu, Lactea diu. Lactea secretus illustrat nubila lu. Es, pla, es plana, es quid situa, es Ah, ecco, docuis depa num heri. Multa me docuit. Multa, Multa que me docuit. Ta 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 Marina. Oh! ta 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 es forma verbalis quaedam latina. Ita che okay, quae multa significare potest. ut bulla ut bulla <laughs> in in hoc versu dio elaboravi est versus ut est versus qui dicitur aureus lactea attributum nubil nubila nubilae lactea nubila a a Secretus lucos attributum Ooh. B... B est. D. Es de am de ordine verborum, es de ordine verborum. De mm. ordine verborum. Sic. Ah, uh, B. B. Aha. Verbum. Verbum. Donc A B. A am non. Ah. Aha. Et um, uh, dic plura de ac structura versus. Uh, nil. Um, ab verbum ab dicitur um, versus i versus qui ea structura sunt dicuntur versus aurei ut oh. in vergili ut in libro quarto aenedis dedidone aurea purpuriam subnectit fibula vestem amoc versum aurea purpuream subnectit fibula vestem mm. ad verbum ad deb, debetas debetas nomen cum nomine in in finali in in novissima versus parte am potest esse eh, nomen cum nomine verbum adjectivum cum adjectivo nec esse est ut lactea secreto si lusa nubila lucos am potest esse mm -hmm. nomen cum nomine verbum adjectivum cum adjectivum hoc ne es Ordine be, bene rogas nescio et puto puto si ita esse raro raro aqui dicet quia mm. solent at di infersibus dico classic in lingua in in in, in lingua quo in grammatica quae di standard mm -hmm. no? quoque, uh latina lingua est a linguisti dicitur in mm -hmm. inea classe inea classe in conscribitur a linguisti quae digitur eh, modificator test modificator caput uh -huh. ergo e eh, non caput modificator mitica semitica uh -huh. lingua ah, ergo uh -huh. fortasse eh, eh, arte causa mecum miratus eh, utrum, eh, utrum regula ad iptum eh, mira me, mecum miratus ah, mecum eh, utrum regula quadam eh, adjectivum qua adjectivo et dende nomen cum nomine eh, poni de beret mm -hmm. an simplicita sponte statistica utita mm -hmm. quia eh, crebrius mm -hmm. adjectiva nomina praecedunt quam et in in versibus mm -hmm. in enede um, exempli exemplicate in fino e eh, infino, eh infino, dico infine fine carminis habu primum primo scripsaram non opus est mulis hodierno tempore vivis mutavi postea vivis ah, mulis et, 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 melius sona. mm -hmm. pia pia ita latina, latina lingua in, latina lingua adjectivus sepe eh, uh, determinat et non modificat nomen determinat mm -hmm. magis quam modifi, qua modificat mm -hmm. nomen mm -hmm. Buta melius mm. Eh, tu non bene videris Ego, non bene video. Eh, sì, Ah, si dentro mese. Come riave? Audi. Ecco dem ammirava ehm ammirava Audi e ehm Audi were some hunk. Quai fact no mater dor va die et qualis est sta struttura ergo ut videmus uh, uno die orba va est mater Rea Silvia mm. Mater et mm. Ilia mater Romuliet Remi. Est nex fastibus? Est. Secondi libri. Mm. Nes kio num nomen habeat haec mm. scura. Sì, est pent ideali, mm. Si, ques pentametri videlicet. Mm -hmm. Est hyperbaton sine dubio. Uno, die. In quid est hyperbaton? Hyperbaton est mm, divisio Super. ita hyperbaino est divisio est, est figura retorica syntactica mm. Um, linguae latinae propria in qua partes sententiae dividunt dividere separantor separa separantur, uh, separantur. Mm. non exempligati a consilium non consilium vinum non non exempligati ehm um, uh, exemplum Semper exempla ah, trenta uh, sunt. Uh, flava quae de viridi stillabant illi gemella. Flava quae mm -hmm. de viridi stillabant illi gemella. Mm -hmm. Ehm um, uh, ubi ubi versus fortasse argente usas nec quia a eh, idem est chiasmo mhm mm fortasse well well magis plaget e eh, mm -hmm. de viridi stillabant iliche mella, flava, mm. viridi, ergo uh, a AB, stillabant iliche mella, BA, AB, BA, qui eh, ah, flava, sunt mella, mm. virides mm. sunt iliches, ergo flava, viridi stillabant iliche, mella, flava, flava, de, flava de ergo, fulkerimus iliche, mella, flava, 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 Eh, est in ah, eh, eh, no, no, est primus, es, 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 no, es no videos in tristimus. Es primus, Felice, es primum so carmen, es parvenec carmen. in video sine me liber mm -hmm. ibis enormem. Felices, ida. felices libellos. et eh, icchiasmus est, felices Feliciamus. libellos, Sed hyperbaton Haec instrumenta. ad quod hyperbaton non dicitur felices libellos sed felices <laughs> libellos wer mm. ähm -hmm. um, es teig ähm um, weil weil ähm um, romai no, no ah romam am romam adire bonam ut eigentlich stulte dikum romam volo romam petere pulcram non volo pulcram romam ja, petere sed volo romam petere pulcram uh, ut ut facile et stultum exemplum no, afferam non, non hoc inter pulcherrima linguae in latinae eh. posse verba mm -hmm quo ubicumque, uh, ubicumque cumque ubi, um, ubi cumque veli uh -huh. Et Marinetti Marinetti poeta italus m, quem fortasse eh, aut auditores nostri aut auditorum nostrorum maxima pars itali sunt ex seis qui itali sint norunt, mm. eh, Marinetti in manifesto tecnico poesis poesios futuristica eh, dixit verba esse ponenda Ubiunque ah. uh, poeta ho Et lingua ed in principio, eh, manifesti illius, uh, contra-latina linguam lo quee batur, quia antiqua erat, il futurista erat. ergo. Latina lingua est antiqua, id que hac de causa increpabat, sed quod italica eh, cum italica lingua in italica lingua facere volebat, ne clicket ne clicket propter eh, infirmitatem intrinsicam lingua italica eh, in latina lingua licet quod ille facere volebat, id est verba ubi cum proponere mm -hmm. et mi tales versus in quibus verbum in medio verso est et epiteta in un'altra parte nomina in un'altra parte eh, quasi architettonici versus hydentur qui ha quasi pondera librantur eh, mm -hmm. sì. po sì. sì. nulla alla lingua tan bene fa che latina latina cioè, lingua non trek potes, potes in lingua greca se non abbiamo sono non, belle non belle fatit, no right. abbiamo l'articolo articolo se te Uh, uti articulis et um, sine quibus sensum non habet, sed articulus debet praecedere substantivum. Mm -hmm. Irud ergo, ergo graeche, aut minus fit, aut si fit, non tam belle sona, latina lingua est, ar, est per se architectonica lingua, in quibus mm ponde, in quibus verba sum pondera. E quodque verbi genus, pondus mm -hmm. Uh, ergo Verbum es columnem, es mm -hmm. columnem aedis. Nomina, epiteta adverbia verbia, sunt quae architecti, sunt quae partes, sunt quas partes architecti vocant latae, latas mm -hmm. partes edifici. Sunt sun portatrices partes edifici et ed portatas partes. Sic architecti mm -hmm. eh, locuntur de edificis et eh, dividunt in partes portatrices et partes portatas. Mm. Verbum -hmm. pars portatrix et nomina eh, nomina partes portatrices sunt aedifici. Quod non nisi quod non connusquam al nusquam alio eh, nisi in lingua latina, nusquam alibi nisi in lingua magis nisi in lingua latina tam belle, tam bene, tam funditus paret. Propteran mm. Propter mm. libertatem. Mm. Multae sunt linguae quae casibus utuntur mm. Ecco, in teoria in teoria ut italicae dicere solemus in teoria mm. Mm, potes hoc, hoc, potes fieri mm. ut verba ut, poer, ut, verba ubi ubi velis ponas mm. Sì. sì. aut facere non licet in alis linguis aut oh si lingua, non uh, non tam non tam elegans non tam elegans proven non, non tam eh, tam elegans tantum do sermo latino habet um, cultum literarum habet structuram habet um, rect, uh, rectum numerum uh, casum fortasse fini che aut hungari che aliquid simile fieri potesse de as linguas non tam bene novi quod ad certe quas linguas avemus graecan e, slavas linguas fort facta sale quid fieri posse sed non solere tam um, uh, libere ordine miscere ni fallor rustiche salt lac uh, non bene novi alias linguas slava sed um, uh, pushkin pushkina mm -hmm. adoro mm -hmm. uh, e mm -hmm. hemini eh, <laughs> sed uh, sed certe ecos et te sentio qui annonest hoc est etiam dicendum non non eh, si sermo anglicus fixus eh, esset et nunquam unquam iterum in futura tempora mutata esset etiam nunc non scriberetis nisi latine carmina vestra praecipue pro optere quod ipsa lingua potest donare mm -hmm ehm consilis et cogitationibus nostris et am ipsam facultatem quam uh, vos hodie uh, nobis monstrastis lingua latina potest ea facere quae ut modo dixti uh, qu uh, quissa poeta italus erat qui voluit Marinetti Benetti Marinetti. Marinetti Marinetti ah, sì Marinetti sì Marinetti. manifesto tecnico della letteratura futurista Mm. Bisogna mettere, bisogna disporre le parole a caso come vengono. Ah. Eh, okay. dispo, Disponenda su un verba eh, fortui, sparsi. Mm. Ut, ut ut veniant. Non lo posso dire niente. Per quanto eh, per man, non ironia, iam non è qui a, iam habuit, iam ortus est ile, ex ipsa terra uh, quae eh, peperit. <laughs> il nom... Il Il nom... Il nom... Il nom Rio de Nino in et eco ego valde amo et futuristas et marinetti ipsum uh, uh, no, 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 mine, uh, no, non nonomine nomine non ha servo e e gli Scarmina sì sì Carmina, si, ca, si Carmina vocari pues metonimia so, pulcra pulcra meta, metonimia a amo marinetti amo amo am, marinetti Amo, a am. Amo obidium. Se è ni. Non y. È no. ni grato sì, è ni grato sì. Se dali quanto se dali quanto non risus move eh, uh, con latinità di increpet e il mm. <laughs> La, sermo latinus instrumentum est non modo ergo ad um, ad catenam colendam et augendam inter saecula et gentes sed etiam per poesim potest tam bene exprimere et um oico da min qui qui dicere est ehm uh, um, edificare architecturam significare a mm. uh, cogitatione est nostra propter eius rhythmum propter eius eh, sonum uh, propter musicam inherente ipsius A salut a te, aliquis, uh, salutate aliquis a uh, Michao a uh, a uh, uh, oh! Uh, ah, yeah, no. Marina di Kit Mito tus collega in scuola postaniensi hanno a um, uh, uh un oh! devitismo sunt lepidissima tumanis mego uh, consentu de con Michao uh, ah, sunt ah. Yeah. Salve Michao o oh, dulce tempus postaniense Et volvi volui oh. praeterito fortasse advenire, venire, neque no. hoc anno potero, sed anno futuro, una, una iamus, una iamus. Os oh! Sic. Quam eh. iu cunda tempora fueron pos <laughs> <laughs> eh, Tiziano eh, rogat, in lingua latina semper verba proxima, separantur nonne, nonne, in poesi saipe nonne ipse et in et in prosa id est id est yes. hyperbaton id est hyperbaton cum separantur gratia spot yes. explanasti tiziano gerardus uh, bemonet etiam trajectionem uh, di chiratina gerard yeah. vende bonenze collega qui uh, si si il est il, il est qui optima carmina scribet il poeta mm. sic et uh, ego uh, per sunt multi oh, per it's a uh, christian cupfer di temper de lectari insania poetica del bregezzi del monachi am cadentia sidra comnos sì pulcro ah. non è si può molti sono uh, commentari et serva buntur certe marina ut ya yeah, et, utinam utinam yeah, serva e yeah, e io vero Servent commentari serva buntur aha uh, ha, qui che agnosche ehm pulcre et uh, oh et uh, six alve alve et molti agnoschite amici qui saluta a um, uh, salutazione fecistis ego eh, non ignoravimus sed in medio sermoni sumus non possumus omnibus um, illico respondere ni minus gratias agimus ex imo corde propte ia ja, e e ecce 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 amici tia quam e, ego sentio erga vos quia nos locuti sumus iam duas horae iam longior longius quam expectavimus et tam, tam ut dixi non e facilis termo internos ut solemus, ut tuos eh, tuos, tum colloquium colloquium de versionibus tuis duas horas. duas horas, duas, duas. Nostra... Si, ...facest fermo, si, eh? ...facest fermo, eh? ...facest fermo, eh? Sì, si, sic sentiocum per nocte cum... ...sic per nocte cum... ...sic sentiocum nostro, sic senti... ...crispoforo nostro, sic senti... ...est, est uh, amicitia, non è? Poterimus uh, multam uh, noctem colloqui. Et iturum, ectiam non propono, ut iturum faciamus. Aut nostres, oh. aut uh, bini, aut terni, terni, uh, semper uh, magis placet. Uh, Vum, quia, vos noci de rationibus tuis carbinum musculorum. Et iam, et iam. Et quid iam Et quid ni... Si, poterimus aut <inaudible> Anglici apud polemeti, aut uh, Latine hic aput um, Scorpione Martianum, fur, uh, quia placet mi hic de... Et iam, et iam, si si quid si si quid amplius de carminibus de capo oh es mult quid amplius es es omnia multa et iam quod habeas omnia instrumenta apta ad uh, facienda poter id est ad sermones nostros vivos, we was sit a faciamus est consilium quid sentiti semiqui presentes et auscultantes et in futuro non et et anglic latine et latine qui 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 multis anglic ego loco anche che angli che Marius uh, no, se dire non scribit ille non pangi versus um, atque udiximus ud est autenticus. eh ah, in, in acrego sum authenticis sì <laughs> sí, es verus romanus es verus <laughs> certi <laughs> romanus sit loqui tu non scribit scribit romani et ia in, in lingua authenticus certe <laughs> o, oh, uh, quid uh, script scriptum est aliquid sic fiat certe uh, sic communes auscultant ehm um, eh ita quid uh, macar ad dit et iam nunc post annos non dum cora mali homine latine garrivi acorama de igitor omnia talio op um, opima suma sunt oh. sic et, optima fortasse oh. in amox tibi um, detur facultas coram dulcius oh gratias <laughs> gratias menel macar de super mario locoveris <laughs> uh, non è certe sì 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 per io potete uh, uh, mitat uh, se se da what do we quit what do we add there de um de oh no it eh, was ambo etian in um, in arte histrionica, in recitando a uh, pride estis uh, indole quia uh, arridet modo audire uh, recitatione in westeras no. ambo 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 age no, age il ambo recitavit carmen catulli de nuptis pelli pelei et tedis pulcherime totum carmen o papadio adeo adeo totum carmen recitavit adeo adeo patiens mm. <laughs> et uh, well de modo audire vos aut recitare per qui puoi recitare vestra carmina etiam aliorum quia um, uh, praedit iestis ea arte alio quin homine sit possunt recitare sed sine ehm um, ne sesio possunt fortasse aliquid sicque a recitare sed est est plenus plena recitatio uh, a a vobi setian multa uh, ego multa laetitia a et credo etiam ascoltante spectant corona nostra grazie a tutti quod omnique scagaudio te, uh, te obdicere oh, e vero laude tua ver. yeah. gaudeo Ah, certe. Et uh, os quoque amici in corona, in audien, id est qui uh, in multitudine, est sita mecum sentitis. Conscribite commentarios. Uh, Ita quo ego propono uh, huic finem huius sermonis et ego velim per multo otie sita facere. Quid putatis? Firine potest? Oh, certe, certe. De debet sumas gratias a uh, nos uh, omnes referimus vobis um, uh, propteria quod potuimus audire um vos eh, et, una in eadem uh, aula ut conclaviam estis et uh, oquis uh, um ovos felices oh! qui carmina condi, condidis una oh! es es, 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 oh! Oh, oh, Salve, o Henricus cui sto nomina di Ipsi, Optimus Heidelberg qui Optima Carmina scribit. Il quo. Belle. Il quo. Optime. Bene. <laughs> Itaque, uh, gratias iterum omnibus auscultantibus et spectantibus et in proximum. Valete, valet. In proximum. In proximum.